Siwmai, boys. Barod am baget, ham a ffigl, gorau'n regaron? Beth ydy cura'r tan y moyn grach i gynet y ci? Diod, yn ryfedd iawn. Gaw taw tafarn yw hon. A be maen nhw wedi wneud i chi? Wedi cico ni mas o'n den. A strwan haf ni. Cyn iddo fe hyd yn oed ddechrau. Wel, ddylech chi ddim cwnan. Os negu bwthi'n chi yw gallu air, yn dy fe. So, sy'n neb wedi byw ers blynydde? Na, nes fy nhw lan y ddorau cecyn y penola ni. Chic. Maen nhw'n mynd y byddu llun holi pawb, a mae boi ddim yn 70, Tommy. Hwlo nhw fi yn biti fe? Do? Oeddech chi'n abod e, tys ci? Pwy o ddim yn abod Darren Drugs? Darren Drugs? Hippie bach. Odd. Oedd e'n cymryd drugs? Dilo drugs. Pan o'n i'n ifanc, roedd un o'i ffactrioedd gwneud drugs mwyaf byd yn yr ardal yma. Serious. Ond ni mewn tre fach yn ganol unlle. So, haws cuddio ffactri drugs mewn tre fach na mewn dinas fawr. Ac roedd yr LSD nhw'n neud fan hyn yn cael ei anfon i 4 ban y byd. No way. Googla. Cafodd ei gang i ddal yn ystod Operation Jubilee. Pwy yw Jubilee? Un o'r plismen oedd yn cwrso'r gang. Bydd y heddlu ni gwylio nhw am fisioedd cyn i restio ar chau'r ffactri. Ond roedd y gang wedi neud miliynau erbyn hynny. Dŵr. Roedd Tregaron yn enwog trwy'r byd. O'n i'n meddwl ta'r peth difyrradd ddigwyddodd yma yw bod eliffant wedi cael ei gladdu tu ôl i'r talbot. Wel na ble ti'n wrong. Cafodd y heddlu afer ar fwyaf cyffuriau, cofiwch. Chawson nhw ddim afel yr wrth arian nath y gang. Ble mae hwnnw te? Wel, oedd si. Bod e wedi cael ei gwato mewn cases a'i gladdu o gwmpas yr ardal. Beth? Ble? Snib yn gwybod, os e? Yn amlwg. Am faint o arian i ni'n sôn? Miloedd ar filoedd. Fath y gang yn ôl i chwilio am ei arian, wedi ddyn nhw mynd mas o'r carchar? Do, yn ôl sôn. Ond nath Darren Drugs farw trwy mewn yna. Felly maen nhw'n dweud bod ei siar o arian dal wedi gladdu rwle yn yr ardal yma. Chi'n gweud y gwir? Wi just yn gweud be mae pobl yn gweud. Reit, so llestri mynd i olchi hunan, os na chi mo'n rhoi help llaw i fi'n y gegin? Na. Na surprise. OMB. I chi meddwl beth wy'n feddwl? Mae Cira Tal wedi clywed y stori am Darren Drugs a wedi dod yma i chwilio am arian e. Do fe? Cytuno. Fydden nhw ddim wedi cico ni mas o gallu air fel arall. Beth ti'n feddwl? Sban? Fi'n meddwl bod eisiau mwy o pickles ar baget yma. Pwy sôn am pickles nawr? Sorry, fi jyst yn gweud. Wel, paid gweud pethau top. Shiftwch chi, boes. Ni'n mynd ôl i gallu air. Ha ha!